Jaa, täna siis 27. juuni 2011 ja me oleme jõudnud Kolumbusesse. Ja ma arvan, et läheme siit üle tee. Läheme siit üle tee. Siin on mingid sellised venad. Ma ei tea, see vilgub. See vilgub, siit me enam hirmsalt paksud on siin. Mingisugune värvukene hakkab siristama. Käbi pildistada, filmi mind ka, pildista. Tere! Et hakkasime Annelinna poolt sõitma ja läksime Annelinnast läbi, jõudsime Ihastesse. Ja siis oli mingi tee näitas, et vasakule ja nüüd me oleme siin, ei tea, kus me oleme. Päris peen oleks niimoodi. Rong töö, viies osa. Kuule, lähme üle, lähme nüüd üle. Me ausalt öeldes ei tea, kuhu me läheme. Ja et sai kaamera kaasa võetud. Siin on saiakeste pood. Ülikonnaga mees tuleb saiakestega välja. Peale seda Aasia ja Mehiko buffet küll väga midagi süüa ei taha.